Amerikan oddó Iranor dormiyanor mazé aziya eggúa razinamar boiçók ódde yíanor babote hóbor. Yárfore Israile Folostinor musolman ókkolore zulum barái félaiye de yíanolla bóliyaré Cinaye taalukatore cúri diyé de yíanor hóbor. Ar cécottú zaiyaré Malaysiar mazé dalal só kissú Rohingyare háliya dóijje de yíanor babote hoiyúm incállah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aziya 6 tarik, 2 mac, 2026, aziyar hóboror kúlasa. Amerikan oddó Iranor dormiyanor mazé ziyán niki lamba thaim dóri ekkán dán obonaboni ói zaiyér. Hás goríyaré Irane Amerikanor ezazot sára niukliyar ókkol, mizail ókkol banadde yíanolla bóliyaré. Yar ageyó Amerikanor torfóttun Iranor bicí sanction ókkol lagaiyé. Ar bicí héndilla pilin loiyaré, bum felaiyaré, bicí luksani goijjé de héndilla yó asé. Yárfore zaiyaré Amerikanor torfóttun Iranore selendar óibolla bóliyaré bout motta prostab dil de asé. Kintu Irane honó hálotor mazé Amerikan loiyaré selendar óibolla nosá, ar tará niukliyar hátiyar zibá niki banar, íba hámaka furusawá hon gorí banaibó, ar sáte ziín niki mizail sistem asé, íin óilde Iranor sompot. Híin sáde Irane hoitó sáde, híin sáde añárar decór rokkólla bóliyaré banaidde, honíkka loiyaré honíkka luksán goríbolla no. Ar Amerikar torfóttu tuáñra Iranore honomikká háçai nofarer, tóile héçe bútore Mossad kúddugga gólai diyaré, pablikore uskai diyaré, héndilla decór bútore dhoilla bodolla bayoles ókkol gorá far, eskul, madrasa, rastagát, sorkari malamal ókkol luksán gorér. Ar sorkari fous ókkol, lucir ókkolore sáte lorai lorai marer. Héndilla bóliyaré Iranor torfóttu zeddúr niki ekcon lowa foré, heddúr ekcon loor. Ar híyanore Amerikanor torfóttun mouka banaiyaré dhoilla bodilla hómki ókkol der. Donor fore, tóile last ammare zaiyaré Amerikan oddó Iranor dormiyanor mazé búl buzabuzi ónor harone, tóile Amerikanor torfóttun Iranore hámaka etek gorim buli hoiyaré, abar ahán Lincoln hoó de yíanore zeddúr niki sóro saman lage, zeddúr niki lockor ókkol lage, híin beggún lut goríyaré Middle East or doriyar mazé aiyaré roiyé de aziya 2 sátta foijjonto óiye. Tóile héndilla Iranor torfóttu Amerikane zodi hámla goille sáte sáte hétiye sáte polot war goríbolla hétiye redi óiyaré asé. Goto 3 tarikor din ziyán niki Amerikanor berar ekkán ziyán niki Middle East or mazé bácer, híyanore folo goríbolla, híyanottú kissú hóbor fattára loibolla buli fottí din ekkán ekkán Iranor torfóttun drone ókkol héçe de feçaitó. Tóile eddin ekkán ekkán drone héçe de feçaitó, de feçainor fore last ammare zaiyaré ekkán drone ore Iranor Abraham Lincoln hoó de yíanottú mizail mariyaré félai diyé. Yár fore lóti ítara sáte kissú hotár maiddome kissú tebilor mazé boiyaré kissú razinamar mocuwara goríbolla bóliyaré. Tóile tará geopolitically tará sáte bicí cesta ókkol gorér. Ar Amerikar torfóttu yó marim marim buli hoó de asóle no mare kiyólla buli hoilé, híte maille uite yó maribó de yían zane de yíanolla buli. Tóile céc foijjonto zaiyaré ítara Amerikan oddó Iranor dormiyanor mazé niukliyar babote ar mizailor babote tó hagos holome razinama óibo buli hoiyaré aziya cúkkurbar din Omanor mazé uggúa Tarawang ítara mitin óibo. Tóile mitin híbar mazé hás gorí Amerikanor torfóttun ejenda diyé de niukliyar lannar sistem oddó héndilla ballistic mizailor sistem ókkol Amerikanoré háwali gorí don. Tóile acá gorí Irane honó hálotor mazé híin sáte háwali gorí nodibó. Kiyólla buli hoilé larái hoó de íba honó decór pablike nosá. Héndilla larái óile Amerikanottú luksán óibo ar Iranottú luksán óibo de ítalla bóliyaré. International community ókkol ar sáte ítara political leader ókkole ze honó hálotor mazé Iran oddó Amerikanor dormiyanor mazé larái nosár. Ítalla bóliyaré Iran oddó Amerikanor dormiyanor mazé Omanor mazé aziya boro mitin ódde híyan zana giyé. Israel oddó Cinar dormiyanor mazé bicí taalukat ar bicí relationship accíl. Israelor torfóttun Folostinor Gazar mazé barbar barbar héndilla hosúri sára pablik ókkolore mari félai de yíanolla bóliyaré Cinar torfóttun Israelore yar age hobbar mana goijjíl de asé. Ar dhákottun Israel sáte Amerikan loiyaré bicí hañsé de, bicí gom de ítalla bóliyaré. Cinar torfóttun honó ekkán dán hotá hoilé yó híyanore tará ki nogoré, ignore goré. Yíanolla bóliyaré Cinar torfóttun Israel zodi Amerikan loi zodi zetodin niki somporko táke, ar Folostinor Gazar mazé gorédde zulum hín zodi bondo nogoré de óite gile, Israel oddó Cinar dormiyanor mazé honó sipuwari, honó taalukat, honó tejarot notáibo buli hoiyaré goto háliya Tarawang Cinar torfóttun soya goijjé de híyan zana giyé. Tóile cúde Cina no, yiántun Israelottún sáte bicí bicí héndilla bondúta dec ókkol héndilla síri giyói de asé. Cúde Folostinor Gazar zulumoré bondo nogoré de yíanolla bóliyaré. Ekkán super power dec sáte alokó zongó mane ekkán iín sáte Israelor sáte komzuri. Fottí zone dua goríyum Israel zeno taratari dóngco ói zagói. Gelle háliya 5 tarikor din Malaysiar Alom Sitar hoó de híyanor immigration ókkol bordaror mazé operation ókkol soladde héçe 29 zon foijjonto Rohingyar maiyafuain, gurafuain ar morotfuain dalal só dóri felaiyé de héndilla zana giyé. Yar fore taráre ódde ziyolot gola felaiyé hoó de héndilla fúna zar. Malaysiar mazé January lóti cúru gorí aró uggúa zibá niki biometric gorér, héndilla zodi manúic zodi noya gorí aró zat tákile, tóile Malaysiar hókumote zibá niki data mariyaré card ókkol der, híyanor mazé asór foribó bolla buli hoiyaré Malaysiar mazé age giyé de héndilla añárar Rohingya báiyain ókkole. Tóile yíanoré báfa sinta gorédde héndilla zaházar. Aziyar hóbor eddúr, onoráttu zodi aziyar hóbor gobá lagile fottí ebbái hámaka añár YouTube channel subscribe goríbo. Fore botta azi niki video tuli hín onorá thaimor sai fariban. Assalamu alaikum warahmatullah.